Cześć! Nasze aparaty są coraz bardziej skomplikowane, ale mają coraz bardziej skomplikowane menu. Jak robić szybko zdjęcia swoim aparatem, żeby robić szybko zdjęcia swoim aparatem, trzeba go przystosować do siebie, do swojego sposobu fotografowania. Żeby było tak jak ja tam wcześniej. Jechałem, zatrzymałem się, wziąłem aparat, podniosłem, włączyłem i zrobiłem zdjęcie. Przełączyłem i zrobiłem inne zdjęcie, bo miałem chęć inaczej zrobić zdjęcie. Wszedłem w menu i sprawdziłem i ustawiłem to, co chciałem ustawić, żeby móc robić zdjęcie tak, jak lubię. Menu w aparacie jest coraz bardziej skomplikowane. Czym nowszy aparat kupuję, tym to menu jest, no, te 600 stron to już przestaje być przesada, bo kiedyś to była przesada, kiedyś było dużo mniej, ale też ilość stron, które są w menu, jest przytłaczająca mnie. Więc przyznam się, pierwsze dni, jeśli biorę taki aparat jak ten, bo nowy na przykład, albo aparat, który kupiliśmy i go trzeba dostosować do pozostałych aparatów, to pierwsze dni spędzam na przystosowaniu go pod siebie. Między innymi do tego służy menu własne. Tak w tym aparacie, pokaż, to się nazywa menu własne, ale też mogą być ustawienia własne i tutaj zbieram to, co mi jest niezbędne do fotografowania z tego, co jest wszystkiego w środku, tam w tych wszystkich elementach, ponieważ do niektórych funkcji, do których ja bym chciał zaglądać, albo jest dojście utrudnione, bo trzeba się przeklikać przez, nie wiem, 3 ekraniki, wejść w tą, a nie, tu jeszcze tu wejść, żeby dojść do jakiejś funkcji, a ja bym ją chciał tu, naciskam, o, jest! Albo jest tak, że po prostu w związku z tym, że to jest mój podstawowy aparat, ale nie jedyny. Więc ja, szukając w każdym z moich aparatów funkcji, które lubię, uczciwie nie pamiętam menu tego aparatu, zwłaszcza jeśli zrobię go tak jak tego, czyli po prostu go nie używam. A robię to tak, że w najważniejsze, najczęściej używane przeze mnie funkcje wstawiam w menu funkcji podręcznych. Co ja mam w menu funkcji podręcznych? Tak jak w tym. Jakość zdjęć. To jest tak, że tu jest jakość zdjęć, ponieważ zdarza mi się czasami to przełączać, ale też tu jest jeszcze inny kierunek dojścia do sprawdzenia jakiejś jakości zdjęć, ale w związku z tym, że ja czasami coś tam eksperymentuję, coś kombinuję, to ja czasem tak, dobra, i sprawdzam na wszelki wypadek, czy ja mam jakość zdjęć ustawioną na pliki RAW. W tej chwili, jakby spojrzeć, mam na pliki JPEG klasy najwyższej, ponieważ ostatnio nagrywałem film o HDR-ach i on tak jeszcze został ustawiony. Tak jest ustawiony jeszcze na aparat. Nie zerowałem go, zeruję go w piątek, ponieważ w sobotę będziemy robili zdjęcia na ProCrockFest w Legionowie i będę musiał mieć inne ustawienia aparatu, w związku z tym inaczej go przygotuję. Następnym elementem, jaki jest sterowanie zewnętrzną lampą błyskową. Canon ma to rozwiązane w sposób świetny. Mogę z aparatu zrobić z lampą wszystko to, co mogę zrobić z lampą z lampy. A nawet czasami jest więcej. To jest tak, że dawno temu, kiedy miałem już inteligentny aparat, a używałem jeszcze tępych lamp, czyli lamp, które nie miały na przykład możliwości kolekcji ekspozycji, to ja kolekcję ekspozycji wyłączałem w aparacie i to działało. Tu tak samo. Dlatego jest bardzo dużo możliwości, w związku z tym ja jestem przyzwyczajony do tego, że ja koryguję lampą błyskową w swoim aparacie. Ma to kilka zalet, ponieważ nawet jeśli zmienię lampę na drugą, to nie muszę się zastanawiać, a jak się w tej lampie włącza coś. Tylko po prostu klik i w menu moich ustawień, obudź się aparat,
w menu moich ustawień jest właśnie sterowanie zewnętrzną lampą błyskową, ponieważ dojście do tego w każdym aparacie moim jest w innym miejscu. I mi się naprawdę nie chce przedzielać przez to, że przypominać, nie, no moment, to będzie, nie, to nie tutaj. I tak klika się po tych zakładkach w jedną, w drugą. Nie klikam. Następnie korekcja ekspozycji, czyli auto-bracketing, który mam ustawiony. Auto-bracketing jest funkcją czasami przydatną. Znaczy przydatną jest do tego, że ja mam tutaj ogólnie zaprogramowane, tak jak mówiłem, do HDR-ów, czyli przełączam się na C1 i mam auto-bracketing, zdjęcia seryjne, rawy, priorytet przysłony i już mogę robić zdjęcie takie jak chcę. To jest tak, że auto-bracketingu jeszcze używam czasami w sytuacjach nie tylko do HDR-ów, bo do HDR to jest takie oczywiste, najwygodniejsza forma. Ale na przykład, nie wiem, robimy ślub, wychodzą państwo młodzi, wychodzą z kościoła, tu stoją ludzie, którzy będą robili strzał i ja mam jedno ujęcie, które muszę zrobić, bo ja zdążę podnieść aparat i to najlepsze ujęcie zrobić we właściwym momencie. I teraz tak, mój aparat, jeśli oni będą stali, panna młoda będzie stała w białej sukni na czarnym tle wnętrza kościoła, to ja muszę go skorygować, bo on na pewno to źle zmierzy. Nie ma siły, żeby jemu to dobrze wyszło. W związku z tym ja mam ułamek sekundy, znaczy nie, no mam chwilę, ponieważ tam Dorota robi jeszcze zdjęcia w środku, ja już stoję, przygotowuję się, ale ja mam przeważnie za mało czasu na to, żeby się do tego dobrze przygotować, czyli zrobić sobie zdjęcie próbne. Ach, to będzie... I w tym momencie latuje mnie auto-bracketing. Włączam auto-bracketing i robię serię, poprawkę, jak oni robią krok do przodu, poprawkę i ja mam święty spokój. Wiem, że któreś z tych zdjęć będzie dobrze naświetlone. I w tym momencie auto-bracketing jest mi potrzebny i dlatego jest u mnie w menu podręcznym, pod ręką w każdej chwili do włączenia. Następny, bo to menu się troszeczkę zmienia w zależności od tego, jakie są funkcje ustawione. Następny tryb to jest właśnie tryb HDR. Tu, znaczy ja mówiłem, że ja rzadko używam, czasami mi się zdarza z lenistwa zrobić HDR bezpośrednio w aparacie, dlatego on tutaj wylądował, aczkolwiek to jest tak, że to jest funkcja, którą zastanawiam się, czy jej nie wyrzucić. Ale to jest, kiedyś, jak ja miałem jedną zakładkę, w którymś z aparatów miałem jedną zakładkę, to tych funkcji mogłem tam włożyć 5 albo 6 i bardzo dokładnie myślałem, jaka funkcja ma tu wylądować. W tym ilość zakładek jest nieograniczona. Ja mam dwie. Na każdej mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na tej jest 6, na drugiej jest, jak sprawdzałem przed chwileczką, 5, czyli jest 11 funkcji, które tutaj wyciągnąłem i to jest wszystko i mi na razie wystarcza. Dlatego tego HDR nie wyłączyłem. Następną funkcją, jaką jest wielokrotna ekspozycja. Jak mówiłem, ja lubię wielokrotną ekspozycję. Dojście do tego, żeby to przełączyć, to tam trochę zajmuje. To nie jest jakoś bardzo upierdliwe, a trochę zajmuje. Natomiast tutaj ja włączam, włącz funkcję, od razu wybieram ile klatek, podnoszę, czyli tak, włączam, włącz i już mogę zrobić 2 zdjęcia. I one się nałożyły jedno na drugie, pokaż. Tak wygląda to zdjęcie. Ok, dobra, wyłącz. Wyłącz i już. Nie grzebię w menu, nie szukam, nie zastanawiam się, gdzie się to znowu, kurczę, schowało. Mam to pod ręką. I to jest bardzo wygodne. Czyszczenie matrycy, następna pozycja. No oczywiście, no jak czyszczenie matrycy to jest rzecz, którą używam. Raz, że aparat w ogóle ma włączone, przy każdym włączeniu aparatu masz wyczyścić matrycę. I już, ale ja też ją czyszczę ręcznie. Przedmuchać gruszeczką. W związku z tym, żeby nie szukać tej funkcji, to klikam i tu mam włączone. Ok. A gdzie jest bateria? Powinna tutaj być, nie wiem co się z nią stało, zaraz dodam, kontrola baterii. Ja często, nie, to nie jest tak, że często sprawdzam baterię. Tak jak dzisiaj wyjeżdżałem, to nie sprawdzałem, nacisnąłem na spust, spojrzałem, bateria pokazuje, że jeszcze coś tam jest, więc na te zdjęcia, co ja dzisiaj chcę zrobić, czyli do tego filmu, to mi wystarczy.
Jadąc na jakieś takie poważne fotografie, czyli na przykład na ślub, to ja w ogóle nie sprawdzam baterii. Wszystkie baterie, które są zakwalifikowane do wyjazdu na wycieczkę, idą przez ładowarkę. Bez względu na to, czy ona leżała w szafce, czy ona była w aparacie, czy ona była w plecaku gotowa do. Wszystkie przechodzą przez ładowarkę. On sprawdzi, powie jest ok i przechodzi i idzie dalej. Nie ma żadnej wpadki. Dlatego, że kiedyś zdarzyła mi się, uczciwie, zdarzyła mi się wpadka na tej zasadzie, że spojrzałem na baterię, dobra, jakaś bateria jest, w plecaku mam zapas, jadę na koncert, muszę zrobić 5 zdjęć. Tam, kumpel, 5 zdjęć trzeba zrobić na koncercie. Dobra, nie ma problemu. Wyjmuję aparat, mruga bateria. Mruga bateria, co tam? Wyjmuję, wkładam baterię z zapasu, mruga bateria. Ups, no to znaczy, że nie mam baterii. To na tej drugiej mrugającej udało mi się zrobić 2 zdjęcia, zanim padła. Włożyłem pierwszą mrugającą, ale to już tak, ciśnienie. Jezu, zawalę sprawę, obiecałem, nie zrobię, ale wstyd będzie, a on nie będzie miał zdjęć. To tak już kombinowałem, co zrobić, ale okazało się, że w sumie te 5 zdjęć to mi te 2 baterie puste prawie zrobiły. Ale to nie jest przyjemna sytuacja. Absolutnie. Dlatego wychodząc, a co jakiś czas się zdarzy taki coś, że weźmie się, wymieniłem baterię, tą starą włożyłem do plecaka, a później o tym zapomniałem. I ona, a czemu tu leży? Nie, tu leżą puste baterie. On powinien leżeć w tej przegródce, bo to leżą pełne baterie. Pomyliłem włożenie i później je sklapam. Dlatego ja sprawdzam baterię. Przed wyjściem takie na spacer, na zdjęcia, jak chcę jechać, sprawdzam, dobra, ta ma bateria 50%, no to jeszcze mi starczy spokojnie, mam zapas. Jaki by nie był, to mi wystarczy, zapas jest na zapas. Zdarza się też tak, jak jechałem na ten film HDR, włożyłem ten aparat, co ja pokazuję, ten, który mnie nagrywa, włożyłem mu świeżutką baterię, włożyłem go do torby, zajechałem, a oprócz świeżutkiej baterii wiadomo było, że mi potrzebna jest pół baterii na to, żeby nagrać film. Na jednej baterii nagrywam 2 filmy, mam zapas, mogę nagrać 4 filmy. Potąd. Jestem gościu taki, że nie da się zrobić błędu. Biorę aparat z torby i czuję, że jest gorący. Dotykam, patrzę, nie wyłączyłem go, jak go sprawdzałem coś jeszcze i on był włączony. Spust w torbie się leciutko naciskał i on cały czas był gotowy do. Cały czas komunikat wyświetlał mi, wysuń obiektyw, bo inaczej nie będziesz mógł, żeby wykorzystać pełen potencjał aparatu, wysuń obiektyw, bo on tak gada, znaczy pisze. No i on tak w ten sposób cały czas przez ileś czasu, jechałem też rowerem, w związku z tym, no, bateria była, już mrugała na czerwonej, wiadomo było, że to jest jakieś 3 minuty, 4. Odetchnąłem, wyłączyłem go, wyjąłem baterię, przewietrzyłem samochód, znaczy aparat, dmuchając, żeby się schłodził. Jak się schłodził aparat, włożyłem mu drugą baterię i było ok. Dlatego ja kontrolę baterii mam w menu podręcznym i to jest, obudź się, i to jest dla mnie ważne. Ok, następne. Timer interwałowy, czyli interwały. Następna opcja, którą mam w menu podręcznym. To jest tak, że ja go używam do robienia gwiazd, ale też do robienia timelapsów. Można w każdej chwili włączyć go, jak go kliknę, albo ekran jest dotykowy, albo nie. I mogę ustalić mu, co ile sekund ma mi zrobić zdjęcie, liczba zdjęć, tak, które widać jest nieograniczona. I następnie jeszcze ustawienia samego interwału, które mogę sobie tam ustawić tam jakoś. Wyjdźmy z niego. To jest wygodne, ponieważ korzystam z niego. Po prostu do timelapsów albo właśnie do robienia gwiazd używam go. A oprócz tego następnym elementem jest film poklatkowy. Film poklatkowy, czyli mogę zrobić takiego timelapsa, tylko musiałbym przełączyć się tutaj na filmowanie. Wtedy on się uaktywni, bo w tej chwili jest nieaktywny. Film poklatkowy, czyli timelapse, wykonany bezpośrednio w aparacie, czyli ja już nie mam dużego wpływu, ale którego też mogę zaprogramować, postawić, nagrywaj mi ten. Wtedy będzie robił co ileś sekund, któremu ustawię zdjęcie.
i później je samo od razu złoży w film, to może być nawet film 4K, więc od razu mi to zrobi taki timelapsik, prosto, wygodnie, łatwo. Tam są też opcje ustawiania różne do tego i to jest też coś, co ja chcę mieć w swoim menu podręcznym. Własny tryb fotografowania, czyli C1 i C2, bo je czasami, nawet jak ja w tej chwili spojrzę, nacisnę i spojrzę, aha, 6,3 przysłona. Dobra, 6,3 przysłona jest ok, zmieniłem w tej chwili na 7,1, ale ja pomyślałem sobie, że ja bym chciał, żeby tak zostało, więc tylko klikam z powrotem w menu, własny tryb, rejestrowanie, C1, zapisz. Zmiana, którą w tej chwili zrobiłem, czyli zmieniłem w swoim C1, zmieniłem, czyli poprawiłem go do tego, żeby inaczej rejestrował, na innej przysłonie rejestrował. Dzięki temu, że mam to w menu podręcznym i wiem, że to jest tam w menu podręcznym, mogę z tego bardzo szybko skorzystać. Następnym elementem, który tu jest, to jest blokada lustra podniesionego. Czasami przy długich zdjęciach używam i też stawiam na statywie. W tym momencie naciskam blokada lustra podniesionego, i robię zdjęcie na długim czasie i nie mam mniejszą szansę, że mi lustro, oczywiście w bezlustrogowcach, wydaje mi się, że tej funkcji w bezlustrogowcach może nie być. Także w bezlustrogowcach nie ma tej funkcji, ale w lustrzankach jeszcze jest, także jeszcze jest. Ma więcej, o jedną funkcję. Fajne. I z niej korzystam i też nie chce mi się przegrzebywać, bo do niektórych naprawdę ciężko się jest dostać do tej funkcji, żeby ją użyć. I ostatnią funkcję, jaką tu mam, stabilizacja cyfrowa filmu. Ona jest na stałe u mnie włączona. Zawsze. Ale jeśli ja chcę zrobić panoramowanie, to ona jest niepotrzebna. Wręcz przeciwnie, robię wtedy takie na filmie, robię takie szarpania. I w tym momencie dobrze jest ją wyłączyć, a ja czasami filmuję. Nie, to nie jest tak, że ja jestem fotografem. Filmuję tylko dlatego, że robię filmy na YouTube i czasami do nich chciałem coś tam jeszcze dograć albo coś dorobić. Więc tu mam tą funkcję. I to jest wszystko, co ja mam. Ale to jest tak, że te funkcje, które ja mam w swoim aparacie, w menu podręcznym, one trochę służą do tego, żebym szybciej obsługiwał aparat, ale tylko trochę. Przede wszystkim najważniejszą funkcją, którą ja kiedyś o tym nie wiedziałem, dopiero później odkryłem, że jeśli ja tutaj mam funkcję, na przykład wielokrotnej ekspozycji, to ja częściej z niej korzystam, niż jakbym miał się przegrzebywać przez menu. Tak samo, jeśli ja pomyślę sobie, wow, włączę timelapse, ale nie, no zanim to ustawię, to ja tutaj, to mi się odechce, to albo zrobiłbym HDR-ka, albo zrobiłbym autobrechting. To w momencie, kiedy ja pomyślę sobie, zrobiłbym, następna myśl jest, o Jezu, ale gdzie to jest? Następna, zanim ja tam dojdę, to mi się odechce. Częściej korzystam z funkcji, które mi się podobają mojego aparatu, z funkcji takich, powiedzmy, zaawansowanych, jeśli mam to w menu podręcznym. Przetestuj to. Zobacz, że jeśli są jakieś funkcje, które lubisz, to jeśli je wrzucisz w menu podręcznym, będziesz z nich częściej korzystał, a dzięki temu twoje zdjęcia mogą być przynajmniej inne. No nie powiedziałem, że nie, na pewno ciekawe, na pewno bardzo dobre, ale przynajmniej będą inne. Urozmaicisz swoje zdjęcia tym, że dodajesz te funkcje. No w sumie ten aparat, ten nowy, zwłaszcza nowy aparat kupiłeś dlatego, że ma tyle tych wspaniałych funkcji. Znaczy to jest tak, że ja już się na to 2 razy nabrałem. 3. raz się nie nabrałem na reklamę funkcji w aparacie. Raz przy Caronie A700. Nie wiem, ktoś wie, to jest taki kompakcik, który miał być genialny i zresztą dobrze robił zdjęcia. I drugi raz przy Fuji X10, który miał robić genialne zdjęcia w słabych warunkach, ponieważ on miał tam podwójne zrobienie, coś nałożenie i w ogóle. I to nawet działa. Znaczy tak, wow. I sprawdziłem, a później się okazało, że działa, ale to... lepiej na statywie postawić. W związku z tym ja 2 razy się nabrałem na marketing fotograficzny, czyli marketing o tym, jakie ty wspaniałe narzędzie dostaniesz. Już się nie nabieram. Natomiast mimo wszystko z części funkcji, które są w tym moim narzędziu wspaniałym, które kupiłem, a jego kupiłem dlatego, że mi Dorota go zachwalała, a nie dlatego, że mi jakiś marketingowiec, Dorota już używała wtedy 6 Mark II i powiedziała, ty słuchaj, ona jest lepsza od 6 Mark I, tak. Ja, wiesz co, kupmy drugą 6 Mark II dla ciebie, bo to tak... Jej się głupio zrobiło, że używa dużo lepszego aparatu ode mnie.
Dlatego w tej chwili używam jednakowych aparatów. Warto poświęcić nawet 2 dni na to, żeby skonfigurować ustawienia swojego aparatu po to, żeby korzystać z tych zaawansowanych funkcji i nie tylko, żeby szybciej korzystać, ale przede wszystkim, żeby korzystać z tych funkcji. I taka była myśl przewodnia mojego filmu krótkiego. Po co się wybrałem na chwileczkę na przejażdżkę na rower, bo Dorota mi nie pozwala jeździć na rowerze. Po tamtym incydencie serockim, gdzie się rozwaliłem na ścieżce rowerowej, bo mi facet z myjni wyjechał i co prawda rower się zatrzymał, ale ja nie. I dopiero 2 dni później, jak wyszedłem ze szpitala, bo spędziłem 2 dni w szpitalu, to stwierdziłem, że to była jednak moja wina, bo za szybko jechałem. Chociaż to była ścieżka rowerowa. Ścieżka pusta droga, taka widoczność, nikogo. Tak wyjechałem, bo przejechałem koło Biedronki, tutaj ludzie, tu kobieta z dzieckiem, starsza pani, tak dzień dobry, przepraszam, tu, prosta, po horyzont, prawie widać Warszawę na czubku tej drogi. Można tak pojechać. I to było 200 metrów. Także ostrożnie uważajcie. Kaseczek obowiązkowo stosujcie, bo jak nie, to można sobie rozbić głowę. I róbcie ciekawe zdjęcie, korzystając z możliwości swojego aparatu, który trzeba oczywiście oswoić. Dziękuję Ci za uwagę, zapraszam do oglądania innych filmów i do zobaczenia. Cześć.